kucingnya nggak mau makan kue. Yuk, nah, ini binatangnya. Salah satu kucing yang memilih cara makan. Yuk, ini ada ikannya. Hei, ada ikannya. Nih, yuk. Nih, ada ikannya, enak kok. Ah, ah. Kucingnya hebat, ya mau makan kue yang dikasih. Nah, begitu. Nih, makan. Yuk, makan. Makan, ayo. Ada ikannya di tengah. Enggak suka. Kayaknya kucingnya lagi batuk. Enggak mau makan gorengan. Padahal ada ikan. Udah. Gak ada kucing.